Асхыс аал чӧбіндегі 23-ҷі участокта, хайзынзар Апчинай, Анхаков паза Асхыс ааллары кірчелер, санға алар тоғысты Александр Чебодаев апарча. Сағам ол ікі аалға сыдан салып, Асхысты хайынча. Турғызылған пӧгін хоостыра ағаа кӱнде 16-20 тура пічікке кир саларға киректелче. Прайзы ла Александра Васильевнаға удур парбинча. Анзы тоғысты сала сӧӧ тартыбысча. Анхаковта кізі отказ алыбысхан. Анаң мин уже ікінҷізін килгем, чоохтап пирем. Пастағызын сурыбысхам, мин тіпчем, сірернің анда пістің пастағы сурығ парча, нинҷе кізі турада чуртапча, ниме тіп. Анаң анаштан нинҷе участок, ниме, синін сурыбысхан. Анаң пастағызын килгенде ох сразу же мин андағ сурығларға нандырбинчам тіпче, и кіре халған. Анаң уже ікінҷізін мин андар алдыр, ікінҷізін килгенде, анаң чоохтазып, чоохтазып, ол чоохтас пирген, мин тіпчем, ол тіпчем, пірдее чирзер алдыр парбас, ол тіпчем, прай анонимно, мында тіпчем, сірернің нимелерің, аттарың пірдее ниме, адрестең ле тіпчем, сірернің сӧстеріңнең прай пазыбызым, анаң пазып алғам. Асхыс аал чӧбінің 23-ҷі участогында прай 509 тура саналча. Август ай тоозыларға читсе парир, аннаңар Александра Чебодаева сала маңзырирға килісче. Ағаа ам даа 240 тура ибірібізерге кирек полар. А піди кізілер алды, кізілер удур парчалар, и ниме, чоохтап пирчелер прай, и кӧзіт пирчелер, ам кӧрдер, кӧзіт пирділер прай. Мин килчем, позымның удостоверениемні, паспортым кӧзіт пирчем, удур парчалар, кӧзіт пирчелер. Кем ниме тізе, унаға чоохтап алчам, кем кирзе, туразар алдыра кіріп, прай кӧріп алчам, ханҷа нойба. Анаң кир апчах ӱрекеннерзер килзем, анда квадраттарда надо санирға. Че позың кил, ирт пар, позың кӧріп ал тіпчелер. Мин парчам, кӧріп алчам, и нинҷе примерно нименең позым пазыбысчам, нимезер алдыра. Аал хонииндағы ИСП-ны пічікке кирер кізее ізі кӱннерде оой ла нимес. Ағаа иң пастап санитарнай сурыныстарға тудынарға килісче. Тура ээзінең чоохтазар алнында хайди даа масканаң перчатка, ӱнетін пирілген кип-азах кисче, киречіліг пічиин кӧзітче паза планшетке прай танығларны пазып одырча. Статистика саннарына аалдағы чонның прай ИСП-йі кирілче. Ползын ол тура, мылча, тасхархы пӱдіріглер, ӱҷік астама паза мал-хус. Хорғыстығ даа полбаандыр, матап переживать полғам, хорхам. Огород сурапчалар, нинҷе грядалар сурапчалар, нинҷе кізі нинҷе одырт салча. Хозяйство, таңахтар, сосхаҷахтар пар ба сурапчалар. Чонның мындағ чочынызы тиктең не нимес. 1960 чылларда аалдағы ИСП-ны сах піди санға алып, чуртағҷыларны албаннаң майыхтырғаннар. Че ол туста совет ӱлгӱзі полған. Сағам за капитализмні пӱдіріп, хазна ӱлгӱлеріне чонны азырир оңдайларны кӧрерге киректелче. Аал хониина нинҷе ахча пирерге, хайдағ программалар тӧстеп кирерге, нимее хайығ саларға. Пу микросельхозперепись пасталған 1 августтаң. Пістің тоғынча 23 переписчик, тӧрт инструктор паза уполномоченный. Пӱӱнгі кӱнге піс салғабыс 40 процент Асхыс аймағында. Наа Россияда аал хониин пастап санға алғаннарында, аның ӱстӱнзархы чардығында тамах культураларын, Сибирьнің чазы чирлерінде малларны ӧскірер программалар алылғаннар. Ол санда Хакас чирінде аалдағы чуртағҷыларға мал тутчатхан ӱчӱн ахча даа тӧлеп сыхханнар. Аннаңар ізеніс пар, пу халғанҷы чӧрімнің салтарынҷа хазна саринаң ідӧк наа программалар киріл сығарына. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.